Asi engilata entooshoki nkaik amu etejo naa sininye entito ilo mpapa. Basi ore naa sinanu amu aibalunye taa adake sinanu mwain. Ang'as ninye ajo mura amu epiduo nai tenkano ormuran naajoki olikae iro kinosa taa apa nkiri. Tutung'aitie apa ina arna tempatipat. Che pemesipa sininye ina. Basi kara oltalalai. Nayieu najo nji amu kelakwa enkop naing'ua, kanyor taa sii intae. Aiterua duake sinanu ajo lelo tasati lai najo ashe oleng amu adolta papa ole Parkinyaro nadolta sinye papa ole Saoina. Emeoshoki toi sinche nkaik anaa iyie nijojo miyiololo lelo tasati amu aaku oloripito lenye. Basi kaaji Teto nara ole Tutuma. Eji ang'ae Tutuma? Naajoki naaji loompapa ore enkarna nayiolo neji Ormalimui Samson lenkang' e Teto. Ara olaitishipani naa ina aishori Enkai enashe sinanu. Tejo atuputana kuldo kulie loompapa amu ore enkerai naata naa sinanu amu elimuni taa adake kuna amba pookin e kuna mutukaani naa enoo seuri. Neaku etii sininye mpapa tende naaku iyia lai. Papai ole Kayiaa o papai former MP atishipe oleng kiboita ontae. Nalo arany osinkolio lorkileku neoko naa enadule taa alo aokorie. Oh, ewoyayo. Ah, oyaye wo, ewoya. Ah, tenepali mpikasi